uchaza ubalekile. Luxi. Lux. Luku. Lukhanyo. Kodwa Lukhanyo yintoni bra? Yintoni lento senza yona mani? Lukhanyo khawuvule mfondini yini nawe Dani mani? Lukhanyo. Hey madoda. Awonda kwenzeka ntoni ngale ndoda mani? Iya indikhathaza ngokinto yayo. Le ndoda ivela inyamala loluhlobo mani. Hayi mani ayifani noLukhanyo lento. Ingathi kuzawunyanzeleka uba ndizicenge. Lungisa umoya wam ndiyongena kulaa mzi wakwaMary. Yhu, andimthandi ke laa sisi. Andimphiwanga. But ke andina-choice. Kuzawunyanzeleka uba ndiyongena phaa ndive uba inoba bona bakhange bambone ulukuluku. Hayibo, yini uLukhanyo madoda? Khona uMary. Uziyedwa kuhomboy ungabulisiyo. Theni kona abantu balenginqi nje bengathanda ubulisa. Ngibani wena? Ubiza mna ngohomboy. Yintoni uhomboy? Mfondini andizange uzobulisa apha ndizofuna uMary walapha. Ngicela undibizele uMary. Mary ne? Ya. Ngifuna uMary. Mary ngigqibele. Gqibela kwakuva sizitya nje bengathi uthe uyapha kwa okay yapha kwamama Magadebe yabo. Bangakuleqela wena pha khomani yama. Qona ubuyakwazi 5 taka wena tayama kokude pha. Uthi kutheni? Nje 5 taka khomani yama. Kuleqela nje pha kwamama Magadebe mlanda ungoku. Mna ndinike wena i5 tiger for uyobiza uMary. Awumfunda ngibani udinga omnye tayama. Unceda wena mina. Zange mna ndaba nayo i5 tiger and asoze ndibe nayo i5 tiger. Nanini na? Ndicela undibizele uMary because uMary ukhona lapha zange and akho Magadebe apha nikwazi wena. Khomani yama ndiyafika lo kule ndawo nabotayama. Ndize ngetime apha yabo. And itime belindringela abantu abahlala. Ndiyamazi mama Magadebe undringele nomna. Amendo nozala so. Mamela ke nyana wetime akawundibizele ke ngoku uMary. Aze apha kum because ndifuna uMary apha. 5 tiger pha. Okay. Kulungile. Uza kuyifumana i5 tiger over my dead body. Ngawundibizela uMary man. Over yintoni? Hayi man, mamela kaloku nyana, uyaqonda ndifuna nje uMary man. Uyaqonda? Mary mbanawo. Uyadlala. Yawusinda kodini. Escamas, simpica, comete internalo, undo, wasimsan, agalo blast, anatum suguboni, makalenamba, utabuki jazi, ube manzi panzi, asha madamana manzi, madamana manzi, madamana manzi, asha madamana manzi, aisha, alana. Tula we sonalam, oh please, boni mi samoyam, one day yo yigona, boy makasile yigona, sebeng pika. Xolweni ndifuna uthetha nebhathi ibhlungu man, ibhlungu bengicela amanzi ndingasela. Hayi yo. Hayi intoni naphuthi? Asoze. Hayi asoze bantwana basekhaya nifuna ungixelela ba animazi uLukhanyo nikhange nike nimbone nani nangeliso elenyama. uLukhanyo kudala ndimquqela uLukhanyo simfuna sonke uLukhanyo akabonakali ndawo. Kodwa iyangikhathaza lento indihleli apha emphefumulweni wami ngaphakathi kuthi gubu eleke ndicinga ngoluKhanyo kuthi gubu guys kwenzeka ntoni uphula uKhanyo.
Uthini na bhuti? Umeza akabonakala umeza kudala ndiquqa kamezo. Why nizawuthi nihlala apha next door ningayazi sisi uba kwenzeka ntoni ngomelwane wenu? Hayi niyakhathala kodwa. Uthi akafumaneki tu. Ndithi akafumaneki kwandawo. Yiminyaka engafumaneki. Hayi ngoku ndixakeke kumna bom. What if uMezo usolekile pha? Hey. You akakulinge asoze. Hey. Yo, hayi sana idrama. Hey, andiyazi kwenzeka ntoni. Ngoku apha. Abasalahleki abantu. Hey, kungxaki ngapha. Hayi ke phofu ke yena ke ndinesure ndoba usenkazaneni yena. He madoda nikwenzeka ntoni mani ngoba undixelele uRhadebe ngongxaki olahlekileyo kanti naye noluka nifuna ukuthi kum inokuba mhlawumbi basendaweni enye. Yo. Hayi yena lo mna kwathi yena senkazaneni amsho ngayi. Ndiyamazi. Ndithanda ukuva boshushu bamathanga. Kafonele la chomi yakho detective ukho ikhe ingenelele because ayikho kaloku le. Fowuna. You. Hayi ngaba ndiyambhanqa kaloku mapapa. Uyawuthi ndimbizele ububhanqa. Ngongxa kwesenkazaneni. Mama ndithethe ngongxaki. Thanga lo Khanya umeza soze. Hayi kaloku avale umlomo wonthula kathule ndizamfonela. Hey. Hello. Noma kanjani nanika silami angeke sahlukane wesofa slahlane. Yima. Niyaphi ke? Ntoni nilandela? Inobungozi nilapha phakathi niyaphi? Hayi kaloku tata police awuzothetha nathi ngathi singabantwana kaloku intoni ngoku Ngaqhwaba unye. Ngaqhwaba unye phakathi amehlo ubhubhe ndicwabe ndikubambe unye for suicide after that and Sampulo ngumuntu womthetho man lona man. Please stop it man. I don't like it. Hamba man tata upolisa ubuye Yakeza lo muntu tamsiyana lo. Zathini? Ngiyageza mna. Ayageza ehlobo. Ngiyageza mna. Hayi man khani. Stop it. Ratheni ungalungisa lento zoyilungisa nje. Ubuye man. Yini? Bethunana khani men mapapa. Ndiyacela kha uhambe uyenza lento ufuna kuyenzile ugqibe. Xola Mary chomama. Mana qhola zezindwana Mary. Mana qhola zezindwana Mary. Fana napha. Sude uthi sizindwa. Dula. Yho niyathanda uthetha nina. Hayi sana ngolwebe. Ngiyaka ihlolo umuntu lo. Amantshona olukhanya ukhona mana kutshintshwe namacango apho. Jonga kupeyintwe nopeyintwa dani. Ku clean. Madoda kaloku Sithe sibiza amapolisa. asimboni insuku zingako ufile lo muntu. File ukhanyo. Uyathanda ba Simana umcingela uma macaleni. Ukhanyo idala ezile ukuthi uyanqanqatheka ukhanyo. Ya uba uyanqana. Sisimerani mbona xa chitha amanzi nolukhanyo nina ningomakhelwane. Olukhayo ndamgqibela kudala ulahleke kunye nongxaki. Kanti kukho nongxaki kanene. Masinowarisha ngabantu abazihambeleyo man. Sithetha ngalona man umntu futhi. Madoda lo nyaka utheni le nto abantu bavela banyamalale eCalvary? Kwenzeka ntoni man? Khanyo. Uselekile khanyo. Ukhaliswa yintoni? Ukhalela amasimba lo muntu lo. Akho muntu wapha. Hayi. Hayi bo. Akho muntu wapha ngaphakathi ndanixelela nje ninibizela ikaka. Akazikhomanga no. Ufuna qoba unye wena. Hayi man. Ninesibindi sambizela ikaka bendifrysha pha. Ubulhle ukhona. Esizoko sinapalona sinaqanda bendifrysha pha. Sathi Won't waste this petrol estate. ukhona ukhanyo abakayisholekile. Uxolo mani mhlonipheki. Uxolo mhlonipheki. Sanibizela ikhwapha. Umdala. Mary. Ulukhanya Ngayitsho mama. Nami ngoku ndiyafaka. Madoda noba kwenzeka intoni kanye because khangelani kupeyintiwe kutshintshwe minyaka. Jongani nazo inoba kwenzeka intoni. akagodukanga ulukhanya. Shew Angasixeleli.
kaloku sistress wena yekukhala into ezingekhoyo lukhanyo akaswelekanga nobugodkila siyazi Mero. sithi sibiza amapolisa yabona ngoku Sawube sive kwanga. kwanza savula icase Bathi asuka ukanye ukhona for madoda. Bawufile bawukhona. Hayi khathebe stop it man. ingakele nto siziwarisha sinowari Yalo ukanye emeseni wani yapela ukanye. hayi siyana yengqosho loku sina ndicinga uba kulaa nto uba bengumuntu othanda ugoduka loku siyathanda ugoduka Ukungaceli oku kuyimalini Sure. ukungaceli. hayi mgqibile Sure. ubhebhebhe ndiwafondile Ayithethe into ekhona. Khona ukusisengqusho apha. Isiyelwa la polisa yela. Iqapkela le. Fune nathi singabambotla sibo ehlayisini. Fune siyo eTimes. wena usuthanda uthetha busilwa nokulwa wayeke ihlomani Ehlo- kwada laa ntwana nawe uyayibasela ngoku Ungakanani tamsiyana bala ntwana might take kuye. Nama ndiyithandanga loo nto ipolisa lisibize ngokuba sizintwana. Hayi man. Yasho Mandela wasikhulela 94. Wathi sinamalungelo. Ipolisa kayiphambene eliheda lalapha. Khathebe. sunantsika masuthanda ukulwa mani wena laa ntwana yayibona iphambili ipolisa ehleli nje liyatya Ngicapkela ehlolana. tutsuma kwepolisa Bembalibethe kuwe ehlo inibone mbani. ayeke hlomo mna Ingabethi ndizihambuli kuwe ibethe kuye. Abetha kaloku yento yimve phishini avepho ndatsothe ngathi vum. Yaya kuyihlobo. Befuna betha bayihlobo. Ebone. but Tamsiyana. mna ndithanda into eyi-one looks uba ayifanga le yawo ilooks qha Feel ukubani le ningafuni sibone enibulewe yiyo. Bulewe yiyo. Hayi khathebe suthetha izinto Asuka, ezizawuphinda zikufake get away. engcabini. Hayi. Nyoka mna tamsiyana. kwethini Nyoka mna. Nyoka, stop it. Uyathanda. I don't like it. Sukuthetha izinto ngomlomo wakho. siyana Ahlani hlukunyezwa nina soze nejoni Siyana. nanto namna. Nomkhwanazi mna mfaka inhloko mna lalapha. Mkhwanazi masambeni. iya mani uyekunyusa amaphaphu Masambeni ibhiya sikho. nacebo Ngifuna ibethe wena hlo imbone ngubani mna. Ngifuna ibethe wena hlo. Utshela ungafuni ukubethwe wena nje khathebe ufuna ukubethwa omnye umntu. Yangibalela. Ngizopondile.